Ibintu rero murabona ko bikwiye kugenda neza. Ibintu bimeze nabi tukabyereka Imana. Pastor. Ko Imana Pastor, ntubone pastor, je ndafise agahinda pastor mu mutima. Pastor, yaga. Pastor, umugore wanje pastor. Ibintu ahora nkorera. Pastor, aho ibintu ahora nkorera. Imana Imana nayo nyene izomwibuza. Izonyihorera. Yego. Pastor, yananiranye. Mbe pastor, urazi ko asigaye anywa n'ubugoro? None ni kuki wakunanira? Ukwiye gusenga Imana. Pastor, umugore wanje bwamunaniye guheba, arabunywa. Pastor, ukuri Ukwiye kwamye. kuja ku mavuka musengera. Yego, nibyo turabasenga, ariko namwe ukwiye Ntari kubasengera. kinanira Imana. None ga nyakubahwa pasitori, jewe nanje ndi n'ingorane. Yaga. Ndi n'umutwaro. Nukuri ndafise umwana w'umwigeme ngaho pasito, uwo mwana yananiye, uwo mwana ntako ntagira kumuhanura ntiyumva. Mama, data wanje gutaha ijoro kwiwe naramuhanuye byaranse. Inyambaro yiwe nayo pasitoriyo mukama yambara impenereza ntiworaba. Nukuri nari nje kugutura umutwaro nyakubahwa pasitori, umfashe gusenga ndabe ko uwo mwana Imana yomuhindura, ntaco yibanga. Uwo mwana inyambaro yiwe irateye isoni, naravutse nyakubahwa pasitori byaranse. Ehe rero umukenyezi ni gufata umwanya ukwiye ukamusengera gushika agahinduka. Umugore wanje. Bizoshoboka. Mukisonzesha. Pastor, ntako natakoze pastor. Ubugoro bwaramunaniye mukuri, ndarahiye bwaramunaniye. Urumva rero igikorwa n'ikiwanyu. Mwumva bishoboka gutinya. Jewe umugore wanje akazoheba ubugoro, ndemeye kuzotanga ikigira 10 kivyibushe basha nubwo muzonsaba impere. Amafaranga ya déplacement, ngende gutora amanota. Ngende gutora amanota. Tora amanota. Amanota. Genda akira amahera. Ah, ariko papa yiyonje ntiyabiranye n'aya mafaranga anyuze. Genda bonye ushitse yaheze uca utambuka ugende Ah, n'amaguru. papa n'amaguru, papa, kandi mvuye ngahanye ungiriza kwirema. Nta yandi, genda. Ah, papa. Genda. Sente. Pastor, pastor, uyu ni umukobwa Uwo wawe? ni umwana wawe gapasito? Uyu ni umwana wanyu, uyu yambara imenereza, uyu yariko aramfotora, uyu ashize ibintu nk'amahembe ya Satani. Kama w'ikigo jeho mbe umwe wanje bwa bundi biracapfa. Here kuwiwawe birafuma buke buke. Biracapfa. Uyu yambara imenereza impande ya se wiwe, mbe pastor, waramufatiye nawe igifungo? Twaravuze byaranse. Eh? Mana ya Twaravuze byaranse. Twaragerageje. Basha data wanje, oya nukuri kuzima pasi tereka na wewe pasitori, ndabona uri n'umutwaro, urapfuma na wewe wisonzesha amezi 2 cyangwa upfukame ku bufuniko bumwe bafundikiza amafana, ubugarama ikarya amenyo yinjira aha mu mavi. Ehe, mu Niho mavi. Imana nawe yokumvira. Cyo ahubwo ndagiye. Hogi tugende. Ndabonye umugore wanje. Hogi. Ha? Akazokira ubwo bugoro, uyu wiwanje akazokira. Oya, hogi. Nzogira ukwizera yuko n'uwiwanje ubugoro azobuheba. Hogi tugende. Pasa. Hogi, ntaho twaje gutura imitwaro, ntaho. Oya. Mwana Mwiza wawe. Ndakubwira kwama wigira umupasitori atari we. Umwana aratumara. None ivyamwa wama uzobibwira abandi abo niryo bara nama ndakubwira, ubu bantu bazoguha inyumba bavuge yuko ari ibyo wigira. Nama Umwana ndabikubarira. aratumara amanje.